سيد محمد بن عبد الكريم القادري الحسن المحمد وسيد الشيخ محمد رشد بن عبد الكريم المحمد وسيد الشيخ أبي محمد بن بدر الشيخ محمد زيد بن عبد القادر الأنجلي ورسول الله وجاء بشيء أحمد بن سعد بن سميل الرحيم جميع مشايخنا وعلمنا وأساتذتنا وأنفسنا بأصالهم وأنوارهم وعلمهم وأفحاتهم وخصوص كرامته ونورهم علينا إيمان ولكن الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المصنف رحمه الله تعالى ومتعنا بعلومه في الدارين آمين. أما بعد. Pertama-tama marilah kita senantiasa bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana alhamdulillah dengan limpahan rahmat, nikmat, taufik dan hidayahnya sehingga kita pada malam hari ini dapat berkumpul kembali di majelis yang sangat mulia dalam rangka bersama-sama kita mempelajari ilmu agama. Mudah-mudahan dengan berkumpulnya kita di majlis ini Allah Subhanahu wa Ta'ala menurunkan rahmatnya kepada kita dan meridhoi apa yang kita laksanakan pada malam hari ini, dan mudah-mudahan ini wasilah atau penyebab Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni dosa-dosa kita, dosa-dosa kedua orang tua kita. Amin amin ya rabbal alamin. Salawat serta salam tak lupa pula kita ucapkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kepada keluarganya, sahabatnya dan orang-orang yang menpijak langkahnya mulai dulu sekarang ila yaumil qiyamah. Telah berkata pengarang wasalisu ad-damul wajibu bil ihsari fayatahallalu wa yuhdi syatan. Wasalisu bagian dam yang ketiga. Kita masih membicarakan masalah dam ibadah haji dan dam ibadah umrah. Bahwasanya ujar sirin semalam bagian dam itu ada 5 macam. 2 sudah kita baca. Malam ini kita memulai dam yang ketiga. Dam yang ketiga ini adalah ad-damul wajibu bil ihsari. Ad-damu dam al-wajibu yang wajib dibayar bil ihsari dengan sebab mengerjakan sesuatu yang menyebabkan ibadah haji atau ibadah umrah itu tidak sempurna. Kemudian masalah dam yang ketiga ini beliau membahas dengan secara ringkas dan tidak menyebutkan contohnya. Kenapa?
Kenapa? Karena dam yang ketiga ini ujar syarah menyatakan bahwasanya dam yang ketiga ini sama dengan dam yang kelima yang akan datang. Nah, sama ya. Jadi sidin kadang membahas dengan secara detail, tetapi beliau hanya mengatakan dam al-wajibu bil ihsari. Nah, fayatahallalu, maka bolehnya bertahallul, wayuhdi, dan membayar ia seseorang syatan, seekor kambing. Jadi seseorang ini mengerjakan sesuatu yang dikerjakan itu menegahinya daripada sempurna ibadah haji ya, atau mencegah daripada sempurnanya ibadah umrah. Maka inya bertahallul, kemudian inya membayar akan seekor kambing. Warabi'u, dan yang keempat daripada bagian dam, ad-damul wajibu biqatlis saidi. Ad-damu, dam, al-wajibu, yang wajib dibayar, biqatli, dengan sebab membunuh, as-saidi, binatang. Diujar syarah al-ma'kuli, binatang yang bisa dimakan, al-barriyi, yang di darat. Jadi dan yang keempat ini penyebabnya seseorang yang beribadah haji atau seseorang yang sedang beribadah umrah, kemudian ia membunuh binatang, yang mana binatang itu bisa dimakan dagingnya, kemudian binatang itu hidupnya di darat. Nah, lalu inya di saat berihram membunuh ini binatang, maka seseorang yang membunuh itu binatang wajib membayar dam. Apa damnya? Wahuwa alat takhyiri, wahuwa, dan yaitu damnya, wahuwa ad-damul wajibu, dam yang wajib dibayarnya apa? Alat takhyiri, disuruh memilih. At-takhyir, memilih, artinya pilih dia hendak yang mana ya. Berapa pilihannya? Ya, 3 pilihan. Nah, pilihannya 3 nantinya. Apa yang pertama? In kana as-saydu mimma lahu mislun akhraja misla minan ni'ami, atau minan na'ami. 1. In kana as-saydu, yang pertama atau pilihan yang pertama, in kana, jika, kana, keadaan, as-saydu, binatang yang dibunuh tersebut,
mimma lahu mislun, mimma dari binatang yang lahu baginya memiliki mislun perumpamaan atau persamaan. Jadi apabila seseorang yang berihram haji atau berihram umroh inya membunuh binatang yang di darat, kemudian binatang itu ada persamaannya. Apa misalnya seperti inya membunuh onta atau membunuh kambing. Nah, nang mana kambing, onta itu ada persamaannya di sana, maka inya bayar damnya. Pilihan pertama inya membayar manukar binatang nang sama lawan binatang nang inya bunuh. Ya lah. Nah, akhrajal misla, akhraja inya keluarkan damnya, al misla sama, minan na'ami daripada binatang nang inya bunuh, minan na'am daripada binatang. Nah, artinya ini maksudnya apabila seseorang sedang berihram haji atau berihram umroh lalu inya membunuh, misal membunuh kambing di saat inya berihram, nah berarti inya tagawi sesuatu nang diharamkan bagi inya berihram, karena inya orang nang berihram. Kalau inya membunuh kambing maka inya wajib membayar dam. Apa damnya? Nah, pilihan pertama inya tukar kambing lalu inya sembelih itu kambing untuk membayar dam, yang mana inya mengerjakan membunuh kambing di saat inya berihram. Nah, itu pilihan yang pertama. Atau pilihan yang kedua, au qawwamahu washtara biqimatihi ta'aman wa tasaddaqa bihi. Au qawwamahu, pilihan yang kedua, au qawwamahu, atau inya jadikan harga. Jadi au atau niflit takhyir, pilihan yang kedua, atau qawwamahu inya jadikan harga, hu akan itu na'am, itu binatang nang inya bunuh. Setelah inya jadikan harga itu binatang, washtaro dan inya tukarakan. Nah, washtaro dan inya tukarakan duitnya tadi, biqimatihi dengan harganya, naam harganya binatang. Tukarakan apa? To'aman, tukarakan makanan. Jadi kita makanan pokok ya, tukarakan baras. Duitnya tadi tukarakan baras. Setelah ditukarkan ke baras, wa tasaddaqo dan inya sodakohkan, bihi dengan itu duit atau dengan itu harga naam tadi. Nah, jadi ini pilihan yang kedua. Koler inya menyembelih kambing koler, lalu inya memilih yang kedua. Kayak apa pilihan yang kedua tadi? Nah, kambing itu berapa harganya? Misalnya 400 rial harga kambing. Nah, jadi 400 rial itu inya tukarakan ke baras seberataan. Nah, 400 rial tadi inya tukarakan ke baras. Setelah inya tukarakan ke baras, berapa kolehannya nukar baras nang 400 rial tadi? Nah,
inya bariakan baras nang ditukar lawan duit 400 rial tadi, inya bariakan lawan orang fakir miskin. Yalah. Nah itu pilihan yang kedua. Artinya apa nih? Hampir sama aja, duitnya sama, cuma yang pertama tadi nukarakan kambing, yang kedua nih kada tukarakan ke baras tapi seharga kambing tadi juga. Nah harga kambing berapa? 400 rial atau 500 rial. Nah tukarakan duitnya tadi tukarakan ke baras, barasnya bariakan. Nah sama aja, artinya hitungan duitnya sama. Nah itu pilihan yang kedua. Atau pilihan yang ketiga, atau ini pilihan yang ketiga, takhyir. Pilihan yang ketiga, soma puasa inya orang yang membayar dam tadi. Berapa hari puasanya? An kulli muddin yauman, gantian kulli masing-masing muddin satu mud, yauman diganti satu hari puasa. Nah jadi misalnya tadi 400 rial tukarakan ke baras, anggap misalnya satu mut itu anggap misalnya serial, misal supaya nyaman menghitung ya kan, ini supaya nyaman menghitung. Jadi 400 rial tukarakan ke baras kolehan 400 mut misal aja. Jadi inya kolehan 400 mut berarti inya hendak memilih nangga dia puasa setiap satu mud satu hari puasa, jadi 400 hari puasa. Itu misalnya bayangan ini supaya nyaman menghitung. Nah cuma kada mungkin pun satu mud satu rial, kada mungkin ya lah. Nah satu mud kan kalau kita berkilo ya anggaplah 3 kilo dibanyakan. Nah jadi 3 kilo ya mungkin sekitar 9 rial atau 10 rial. Nah itu hitungannya aja. Artinya ringkas katanya pilihan yang ketiga ini boleh puasa pilihannya, tapi puasanya itu berapa hasil nukar baras dari duit nang harga kambing tadi. Nah setiap satu mud satu hari puasa, satu mud satu hari, jadinya 400 rial harga kambing. Ya, inya hendak diganti lawan puasa. Nah, tukarakan tadi ke baras berapa kira-kira kolehan mudnya? Inya kolehan 400 rial tuh kolehan misalnya 200 mud. Berarti nya hendak puasa ganti 200 hari. Itu bisa. Inya atau 400 rial tuh kolehan nukar baras 100 mud. Berarti 100 hari. Atau 50 mud 50 hari. Itu hitungannya ya. Jadi berapa mud kolehan dari nukar baras nang dari harga kambing tadi, itu seitulah puasa ya. Nah setelahnya pilihan yang ketiga ini puasa, tapi puasanya setiap satu mud satu hari diganti dengan puasa. Nah ini dam yang ketiga, yaitu dam takhyir. Kalau dalam kitab manasik ibadah haji dan umroh karangan Kiai Haji Husin Qadri, ujar beliau sidin menyebutkan dalam kitab itu namanya dam takhyir takdir. Arti takhyir memilih, tapi pilihannya tuh hampir sama. Jadi pilihan pertama nukar kambing, ya berapa hari kambing, misalnya 400 rial tadi, duitnya 400 rial juga, 400 rial tukar kambing, sembelih kambing, baginya dagingnya bagi-bagi, selesai dah. Atau ya koler penyembelih, hendak supaya lebih banyak tukarakan ke gandum atau baras seharga 400 rial.
Nah tukar barasnya, tukar gandumnya, bagi-bagi sama aja 400 dia juga habisnya. Pas duitnya pangkareda misalnya, lupa kambing ada awak, duitnya ada. Puasa lagi, nah jadi berapa? Hitung harga baras tuh, nukar baras berapa kolehannya, bagi berapa mod kolehannya, 400 rial tadi. Nah hasil modnya tadi setiap satu mod dibayar 1 hari puasa. Ya takhir memilih, tapi pilihannya nih sama aja sebelatan. Hitungannya ya 400 rial juga tah turingkasnya. Ya. Nah itu apabila binatang yang dibunuh oleh orang yang berihram itu ada persamaannya. Ada persamaannya di kota Mekah ada. Nah inya binatang yang dibunuhnya tadi ada persamaannya kayak apa? Nah ujar matan mengatakan wa in kana saydu mimma la misla lahu akhraja bi qimatihi ta'aman aw soma an kulli muddin yauman. Wa in dan jika karena keadaan as-saydu binatang yang dibunuhnya tadi mimma termasuk binatang yang la misla tidak ada persamaan lahu bagi itu ma. Nah jadi seandainya orang yang berihram ini membunuh binatang, nang mana binatang ini tidak ada persamaannya di kota Makkah sana, tidak ada, ya tidak ada, binatang ini tidak ada persamaannya, maka ya apa? Membayar damnya akhraja bi qimatihi ta'aman. Akhraja inya keluarkan biqimatihi dengan harganya nya binatang itu ta'aman makanan. Artinya karena binatang itu tidak ada persamaannya, maka binatang yang dibunuhnya itu dikira-kira harganya berapa. Kira-kira binatang yang aku bunuh tuh kira-kiranya ada berapa harganya dijual orang. Nah itu aja lagi. Ya langsung pilihan kedua. Kadada mau nyembelih binatang yang karena tidak ada samaan kan. Nah jadi apabila binatang yang dibunuhnya itu tidak ada persamaannya, tidak ada ya kada sama, kada nang samanya lawan di sana kada binatang nang dibunuhnya tadi, maka ya apa? Pada dianggar dikira-kira harganya berapa kira-kira. Nah setelah dikira-kira harganya sekian, lalu anggap misalnya harga nang dibunuh tadi 200 rial misal, maka harga nang 200 rial tadi ditukarakan ke makanan. Arti makanan iya dari makanan pokok, hendak gandum atau baras terserah ya lah. Apa makanan nang orang di sana gandum, ya tukarakan ke gandum. Gandum tadi berapa seharga 200 rial dari kolehannya, nah bariakan gandumnya, sedekahkan. Nah itu membayar dam apabila membunuh binatang nang binatang itu tidak ada mirip, kada persamaannya, kada. Nah atau inya koler menukar baras atau duitnya kada, maka ya apa? Paksa pilihan nang ketiga, au soma an kulli muddin yauman, atau betakhir pilihan soma puasa inya siapa? Inya nang membayar dam tadi, kayaknya kada bisi duit lagi, kehabisan bisi duit, hendak menukar baras kada kawa, nukar gandum kada kawa, ngapa duitnya habis.
ya lah, tapi membunuh lawan binatang di saat berihram. Nah makanya puasa an kulli muddin, gantian dari setiap kulli tiap muddin satu mud, yauman satu hari. Nah jadi puasa, nah berapa anggap 200 rial, tukarakan ke beras, tukarakan ke gandum, lalu gandum itu berapa kolehannya, berapa mud kolehannya. Nah anggap misalnya 200 rial tadi kolehan, tukarakan ke gandum, kolehannya 50 mud misal, berarti puasa 50 hari itu misal contoh ya lah. Nah itu apabila membunuh binatang yang di darat ya di saat berihram haji atau berihram umroh. Nah jadi bahan kayak apa, ringkas katanya ya, apabila di saat kita berihram sama ada ihram haji atau ihram umroh, nah itu kita berhati-hati jangan sampai kita membunuh binatang yang ada di darat ya lah. Tapi ini jarang juga bang terjadi, bilang jarang benar. Kenapa? Karena di sana binatang itu kan ada jualan berkeliaran ya lah. Nah, tapi dulu waktu belajar manasik ibadah haji dan umroh ya, pokoknya apabila ada binatang ujar guru ulun, pokoknya jangan hendak dibunuh apabila di saat berihram. Binatang apakah jangan hendak membunuh ya lah. Kalau itu sih seandainya di sana terdapat lawan nyamuk hadan ihram haji atau ihram umroh, jangan hendak membunuh sih kalau ya lah ujar sidin. Nah tapi karena kita sudah jalani ya, ada juga di Mekah itu bernyamuk ya lah, di Mekah itu kan juga bernyamuk ya. Nah cuma itu bang, kita tahu bang langgaran kita tolak haji, kita tolak umroh itu kan ya, kalau ujar guru ulun apa ya, ini tergantung bawaan kita masing-masing dari kampung ya lah, bawaan kita masing-masing dari kampung. Kadang memandang fisiknya ada ya lah, ya kan bila toh haji kan dalam umroh ya lah, awak sehat mulai kampung, tapi tulang dalam keadaan masih ada membawa dosa ya, tenang sampai ke sana garing ya lah. Mulai kampung ya Allah, orangnya dengan uyuh benar, Tuhan benar ya lah, sampai ke sana kalau sidin penggagahnya ya kenapa karena sidin tulak dalam keadaan dasar-dasar bujur suci ya lah, awak suci, hati suci, nang didatangi kota suci. Nah suci sama suci ya sudah sakupu jadinya ya. Nah itu kada kawa juga itu kada kawa dibanding ya. Nah, artinya apa ya, jadi ringkas katanya ya, apabila kita sudah saatnya sampai untuk melaksanakan atau berangkat ibadah haji, nah ringkas katanya sebelum berangkat belajar dulu bujur-bujur habis-habis, jangan sampai nang ada kita kada paham ya lah. Nah belajar bujur-bujur ya lah ya. Dulu waktu hendak haji ujisin apa, pokoknya intinya habis dulu ikam di sini, habis dulu, pokoknya anggap ya ikam tulak haji ini tulak yang mendatangi mati di sini. Jadi apa artinya habis dulu di sini ya lah, bersih bujur ya lah. Ini kita insyaallah ini kita dalam keadaan sudah bujur taubat, sudah kita sudah bertaubat lah, istighfar sudah habis dah ya lah. Nah insyaallah sidin tulak ke sana, insyaallah dipermudah oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah itu sama aja tulak umroh kayak itu juga ya lah. Artinya intinya ya lah, kita harus dengan ilmu ya belajar ya lah. Nah, jangan
kita tolak haji, kita tolak umroh dengan tanpa ilmu. Yalah, tanpa ilmu kasihan kita. Nang kasihannya ya kita juga. Kenapa? Ya tadi timbul kadasa haji kita, kadasa umroh kita, duit makam habis. Yalah, duit makam habis. Yalah, tapi ibadah hajinya, ibadah umrohnya tidak sah menurut fikihnya, menurut syariatnya. Yalah, karena kita ini kan harus sesuai syariat dulu. Ya sudah syariatnya sesuai, masalah diterima atau tidak itu urusan Allah, itu hakikatnya, batinnya. Tapi yang penting syariatnya dulu kita bujurakan. Yalah, kan gitu juga kita sembahyang lah. Ya, yang penting sudah syariatnya sudah bujur, masalah kita dapat pahala, dapat rahmat, diberi Allah Ta'ala pahala, diberi Allah Ta'ala rahmat, itu urusan silin. Yalah, yang penting kita sudah berusaha semaksimal mungkin bagaimana supaya syariat yang kita kerjakan sembahyang ini bujur menurut syariat yang kita lakukan, yang kita pelajari. Yalah, adapun batin hakikatnya itu ya urusan Allah Ta'ala, cuma harus sesuaikan syariatnya dulu. Yalah, kadang menyalahi syariat lah. Nah itu. Kemudian wal khamisu, dan yang kelima daripada dam, ad-damul wajibu, dam al-wajibu yang wajib dibayar bil waqi dengan sebab wato. Artinya seseorang ini di saat berihram inya melakukan wato. Yalah, melakukan wato. Yalah, apa damnya? Wahwa yaitu damnya, wahwa ad-damul wajibu alat tartibi, berdasarkan at-tartibi susunan. Ya, basusun. Jadi gawi dulu, usahakan yang pertama inya kadakawa hanya boleh kedua, inya kadakawa kedua hanya boleh nang ketiga. Tapi tertibnya ini ya takdil juga, hampir sama juga. Ya, abadamnya badanatun, yalah, seekor onta. Yalah, bayarnya seekor onta. Jadi apabila seseorang di saat berihram haji atau berihram umrah melakukan wato, arti wato tahu dari semua itu memasukkan kepala zakar kepada kekemaluan depan perempuan. Yalah, nah itu wato, memasukkan kepalanya. Jadi apabila sudah kepalanya tinggalan itu masuk dah. Yalah, inya kepalanya belum tinggalan itu belum wato namanya. Yalah, itu wato. Jadi apabila kepalanya tinggalan, zakar kepala zakar itu tinggalan, kemana tinggalannya? Ke kemaluan depan perempuan. Di saat inya berihram haji atau umrah, maka ina wajib membayar dam, yaitu damnya membeli atau menukar seekor onta. Fa'il yajidha, apabila inya tidak menemukan akan onta, fa'in maka jika lam tidak yajidha menemukan inya seseorang nang bayar dam ha akan badanah, akan onta, fa baqaratun maka bisa diganti dengan baqarah sapi. Yalah, apabila kada dapat badanah onta maka diganti dengan sapi. Ya. Fa'il lam yajidha, fa'in maka jika lam yajidha tidak mendapat inya seseorang yang membayar dam ha akan baqarah, fasab'un minal ghanami maka diganti dengan 7 ekor
minal ghanami dari kambing. Apabila sapi kedada maka boleh diganti dengan 7 ikung kambing. 7 ikung kambing. Ya. Nah. Fa illam yajidha maka jika lam tidak yajidha menemukan ia seseorang yang membayar dam akan sab'un minal ghanam qawwama inya hitung harga al-badanata onta washtaro dan inya beli inya tukarakan bikin matiha dengan harganya onta tadi to'aman makanan wa tasaddaqa bihi dan inya sodakohkan bihi dengan to'aman tadi dengan makanan. Apabila kadang sapi kadada, onta kadada, sapi kadada, kambing kadada, mana pak? Nah, harga onta tadi ditukarakan ke makanan. Nah, mana makanan itu disodakohkan kepada fakir miskin di sana. Fa illam yajidha maka jika tidak mendapat ia seseorang yang membayar dam akan yalah artinya kadada duitnya bisa yalah atau duitnya ada tapi makanannya kosong, gandumnya habis, barasnya habis, kosong, sudah mencari ke kemari kadada jual ya. Nah, pas karena ontanya habis, sapinya habis, kambingnya habis, duitnya ada ya hendak tukarakan makanan kada cukup kayak apa. Nah, maka inya soma puasa inya an gantian daripada kulli setiap muddin 1 mud yauman 1 hari. Nah, maka mau kada mau puasa gantiannya ya, dan tertib takdir artinya basusun dulu. Apabila onta kadada hanya boleh sapi, inya sapi kadada hanya boleh 7 ikung kambing, inya 7 ikung kambing kadada hanya tukarakan ke makanan seharga onta tersebut, inya makanannya kadada juga maka puasa ya. Tapi sebuting kadada ganti kadada ganti kadada ganti terakhir ya puasanya sudah puasa tuh pasti ada dah. Kadang mungkin kadada lagi dah puasa ya. Nah, tapi harus tertib artinya bersusun. Sebuting nomor 1 kadada hanya boleh nangka 2, nangka 2 kadada boleh nangka 3, nangka 3 kadada boleh nangka 4, nangka 4 kadada boleh nangka 5. Itu tertib ya. Kalau nang pertama tadi takhir, terserah pilih nang mana ya lah, hendak menyembelih binatang nang ada bersamaannya atau koler tukarakan ke makanan duit nang seharga binatang tadi, atau koler juga milih nang kedua puasa aja. Nah, boleh tuh, boleh langsung ke nang ketiga digawi, nang 1 2 kada boleh ya. Karena itu takhir, disuruh memilih, boleh memilih. Kalau ini tertib basusul ya. Nah itu, nah artinya apa? Ringkas katanya ya, apabila nantinya kita melaksanakan ibadah haji dan umroh, nah kita perhatikan yang diharamkan di saat orang yang berihram haji atau ihram umroh. Nah itu kita perhatikan, kita jaga bujur-bujur, jangan sampai tegawi. Yalah, tapi dalam ujar guru ulun, kalau kita dasar bujur-bujur memperhatikan, insya Allah ada harapan tagawi nang diharamkan di saat kita berihram haji atau ihram umrah, asalkan
kita perhatian bujur-bujur dan belajar bujur-bujur. Ya, jangan sampai tegawinan diharamkan, jangan sampai berihram basalawan. Yalah, nah, jangan sampai di saat berihram mencabut bulu membulu, memotong kuku, harum-haruman. Yalah, nah bersedap-sedap dengan perempuan. Yalah, nah memakai wangi-wangian, memakai harum-haruman, menutupi kepala bagi kita laki-laki, menutupi muka bagi perempuan. Nah, jadi hati-hati. Nah itu benar ya. Ya, artinya apa? Intinya yalah, apabila nantinya kita sudah wajib, sudah saat waktunya berangkat ibadah haji, nah disitu kita harus belajar bujur-bujur. Intinya kan itu aja. Yalah, kadang belajar hanya belajar di yalah manasik dari pemerintah aja. Yalah, ini manasik dari pemerintah. Ya Allah, itu namanya macam-macam tegawi itu kayaknya. Ya. Ringkas katanya. Nah, adapun kita nang belajar ini kita ini hanya semen ialah kata wajib lagi bagi kita. Kenapa? Karena kita ialah kada tulak lagi. Jangankan tulak, menyetor jabalu, mendaftar jabalu. Ialah. Nah, ini bagi kena. Ya, Allah kita ya Allah. Ini sudah langkahnya sampai ada jajarannya. Ialah. Kadang tentu orang sugih hanya kalau haji kan ya sudah tulisannya sudah ada insya Allah ya lah. Nah ini sudah tulisannya sudah ada ya lah, ada aja jalannya kayak ulun ya lah, gawian sekolah aja ya lah, kayak itu baca kata aja apa tuh haji saja ulang game bingung ya lah, tuh haji lah ya kamu aja ya apa gawian sekolah ya paling gawian apa menggetek bentai orang menyebarang jeruk sebarang kan ya menggetek kan jadi kamu jadi sampai dah ya ada perlu suki ada ya ada jajarannya kalau sudah memang tulisannya sudah ada ya. Kemudian mujazin wala yujzi'uhul hadiyu wal it'amu illa bil harami. Nah mungkin sampai sini dulu yang dapat kita baca, karena insya Allah setelah ini kita baca Yasin tahlil mana 40 ya Marina saudara kita Fadilah yaitu abah daripada Julang ini Allah. الفاتحة صلى الله عليه وسلم وعلى كل الصحابة والقرابة والتابعين والتابعين خصوصا إلى روحه المرحوم عمي أحمد بن هدي مقري أن الله يغفر له ويرحمه ويدخله جنة بفضله على من بسلفنا الصالحون وعلى من بمشايخنا الفاتحة.